Monit akai along ke madu ta chechinine kesung kepho ke. Sonsi komatne ke amek ave, komatne ke akeng keso. Lasonsi kaprek kaprek akeso pirthe along kesung kepho nang dopik hangjang. Lapen ke kethe keding atum aphan ta kerap kechohang ta dopiklo. Lasonsi Duarbagori MAC constituency angkang Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Karlitang Mohen Teron lapen Sangpi Rebika Singnarpi asopi Basapi Teronpi amek ave pen ajok kedamtang Chiti achiklo EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang ponlo. Lapen news channel atum along birta paklang ponsi EM Richard Tokbi ta theklongsi Kohora BJP Local Committee President Dhoniram Rongpi, Secretary Rustom Rongpi lapen ari sangho atum aphan pinkhat ponsi amek ave abangpi aphan kerap pajirdam. Lapen lapu Basapi Teronpi ke apo achikle ta avelo. Lasi apei Rebika Singnarpi abang lapuson kesung thektik ahut EM Richard Tokbi nangkerap nangpajir apot ning arongpik anlo puta pherangke athengno chethandun. Kachoro ke ha sarbura keso ahut ta neli choningri pen nangrapdunlo. Ako non ta jo neli so amek ave ta neli choningri si bang asap sita bang nangrapdunlo. Lasi Richard Tokbi aphan ta neli akero pilo, ansose la nelitum dotik angbong nangkeparapdunji aphan, ansose Arnam pen ahirjume kepapidunji aphansi neli ahin pen chorolo. Tangte nanglitum ke dak ke hem ke bang ko-an dolo? Nelitum ke bang hini vet sida. Neli somar bang krehini, bang krehini ke bang kre-isi damlo. Anke non la kebi inutvet atum ling. Anta kalilang anta, la-an ajak pen ke asap asu ba kejoi churu longlo sita non abang ke jo. Amek ave pen ningkan ingkoi thomkep sarbura kedo ahut ta la-anlo. Bonta non ke neli ri hongvetlo. Anke neli cholana thekthe, cholahon thekthe si neli Richard Tokbi aphan, akethe atum aphan, keding atum aphan ta neli kardom kachohang-ik ke nelitum banghini akai angbong nangkeparapdunji, nangpachitudunji aphanlo. Lapen EM Richard Tokbi aphan nelitum ke Arnam asonsi thekpon longlo puta pherangke athengno ningjepon. Lapen choro ta choro thekthedetlo, ning karong ong, ning kachingsam ong ke puta ningjeponthu. Lasi nelitum ke EM Richard Tokbi aphan rapdun thekthe alar ke Arnam aphansi hodai pilo. Arnam le palangdunverlonang puta Arnam along ahirjume hangdunthulo puta rat athengno kethandun pen ke ansose Arnam ahirjume padovernang puta choro pajirdun. News report, Karbi Anglong Live.